El 1 de enero de 1980, una multitud de manifestantes asaltó la embajada de la Unión Soviética en Teherán en una violenta protesta contra la invasión soviética de Afganistán iniciada en diciembre de 1979. Este acontecimiento, ocurrido en el contexto de una creciente indignación en el mundo islámico, reflejó la profunda animosidad hacia la Unión Soviética y la tensa situación geopolítica que se vivía en la región. Antecedentes: la invasión soviética de Afganistán.